Ego mutama rero utubwire ingene bita abana. Umuntu avyaye umwana wa mbere nta zina yoba yaramwita? Oya. Ego. Mwita ibisanzwe. Yamwita irisanzwe, hanyuma uwa kabiri? Ibisanzwe nayo. Uwa kabiri aramwita irisanzwe, uwa gatatu? Nuko Nuko nyene, kane. Uwa kane nawe nyene nta zina bamuha, bamuha izina risanzwe, n'uwa gatanu nta zina bamuha. Uwa gatandatu niwe batangura guha izina, bagaca bamwita ngo iki? Uwa gatandatu akitwa Kabura, hanyuma uw'indwi? Uw'indwi ni Nyandwi nyene, uw'umunani Minani, uw'icenda Nyawenda, hanyuma uw'icumi? Uw'icumi ni Bucumi nyene, uw'icumi na rimwe ni Misago, uw'icumi na kabiri ni Karenzo, uw'icumi na gatatu? Uw'icumi na gatatu ni Ndayobewe. Uwugeze kw'icumi na kane nawe? Aho we niho ugeza rero. Yego, kuko twumvise yuko hariho uwashobora kuvyara agashika kuri 14, mbere ngo hari n'ababarenza. Yego, urakoze cane rero. Jewe Feliciyano Bankunguka twariko turayaga, nkaba ndagushimiye.